Ассаламу Ӏалайкум. Хьоме доттагӀий, массо а марша вогӀийла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Цецдевлла хир ду шу, доттагӀий, девятая лига аьлла яздина гича. ТӀехула лилхина вай дуккха а лигашна. ХӀинца вай девятая лига хьаяккха гӀерташ ду, Дала мукъ лахь, хьовсар самукъане хуьлийла шу. Ерриш видеош запись еш ду хьан везар, цундела иштта цхьа йоцца хилийтархьама вай ерриге лигаш. Лигаш. Игрок с бомбой убит. Дукха еха ца хилийтархьама иштта тӀехула лилхина-кх вай, доцца дийцича. Дала мукъ лахь, хӀинца девятая лига хьаяккхалуш хьовсур ду вай. Бомба взята. Дауд бохуш ву соьга. Вай се чувоьлла волу нохчо, цӀе хӀун ю ца хаьа суна, Зе Принц аьлла. Шиъ. Маца баха боху, пока кхетта хьуна. Чат латийна ю вай, Дала мукъ лахь. ХӀинца хан яьлла хан а ю, бакъдерг аьлча, массо а кӀадло хан а ю хӀара. Вайгахь за корону 4000 делла эцна йолу. Винчестер ю цуьнан дуьхьа. Урон 680 яра моьттуш ву со цунна. 680. Бомба установлена. Мел чӀогӀа урон хилча, наггахь ловза ца лучу хенахь, ловзам ца ло, хӀинца хуур ду-кх. Оккхахь гӀоло шиъ ву, шина дуьхьал висина. Дуьххьарлера раунд ю вай дӀайоьдуш шуна ма-гарра. Цхьаъ дӀавели. Мы уничтожили отряд врага. ШолгӀаниг дӀавели. Победа за нами. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. ХӀинца шолгӀаниг хьаяккха чу довдур ду вай, Дала мукъ лахь. Дуьххьарлерчу раундехь цхьа тамашийна дайира вай. Держись, боец. Валлахь, иштта ца дайийта хьовсийла хӀинца. Шина тӀехь бу боху цаьрга кӀентий. Калика йолу кӀентий бу цаьрций. Ещё бы чуть-чуть и спасибо тебе. КӀентий, штурм еш царна. Хьавола цхьаъ. Дехьа ма ву цхьаъ. Цхьаъ дехьа ваьлла. ЛагӀатта валча. Да, я помогу. Стой на месте. Дауд, со волчу хьавола бохуш ву вайга. И мичахь вара те хӀуна? Берриш хьалайттор бу-кх вай. Держись, я помогу тебе. Ай, ву-кх. ЧӀогӀа игрок волчух тера ду. Игрок с бомбой убит. Осторожно, граната! Команда противника разбита. Миссия ШолгӀаниг хьаяьккхи вай. Взорвите один из объектов. Вайгахь долчу герзах лаьцна ала сан дика ду алар доцург хӀума дац. Дерриге герзаш дика ду, дика ду бохуш. Дийцам дуьйцу вайна, хӀора герзана пинге хьаьжжа бен. Шай урон хьа ца эцало. Абдул-Къудус ду. Дуа ма ца кхиавелла иза. ХӀара дӀаелла моьтту суна. Наш отряд уничтожен. ДӀаелла. Миссия провалена. Иштта иссолгӀа рам ю вай хӀинца дӀайоьдуш. Работаем в паре. Пошли. КӀадделла долуш яхьа жима. Бомба взята. ЛовзагӀерчу бохкуш гуш бу хӀара кӀентий. Делахь долуш хьацар дац, хьацар долуш ца хилча, и бохург бакъала дац бохург хуьлий иза. Кхин тӀаьхьа дац бохург ду. Охо. Оу. Кхаллич анаш са ма хӀума. Ташал Бек. Ша берш бекаш Ӏабдулш бу моьтту суна. Тахана биснарш. Медик дӀаваккхур ву вай, хӀинца снайпер эца. Снайперца сажем Ӏуьргаш да деза дезий. Медица вайн цхьа а рес ва, цхьа а тӀенислуш вац. ТӀенисвелларг ресат войтуш вац. Кхуза дайъина ду вай, как обычно. Ганзас, хьо ведда лелар илхар эрна ду хьо висина. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Смертник 95 аьлларг нохчи ву. Взорвите один из объектов противника. Крис бу со бу. Раунд начался. Бомба взята. Нохчи ву Ганзас. Гуш лаьтташ. Ан меттиг цхьа нохчи ву. Дера хьо. ХӀинца вайгахь Альпини ю, Альпиница хӀу дала хьовсур ду вай. Дика хӀума дала хьовсий. Аха. ТӀехула, тӀехула цхьаъ ма ву, хӀун деш ду кӀентий? Химик 15 рус. Игрок с бомбой убит. Химикс дика волчу яьккхи цига. Аха. Я, герз деш цхьаъ ву. ХьалагӀоттур ву, тӀейойцун. Суна реза бац уьш. Граната! Команда противника разбита. Миссия выполнена. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Благодарю за помощь. Граната! Граната пошла! Иштта ловза-кх къамел дан дог а ца догӀуш баш. Берриш хьалабевлла. Гранаташ дӀачулестий цига, кӀентий. Цхьаъ хӀода яц церан. Дехьавели цхьаъ смертник. Нохчи ву и вайн, Магар 95 аьлла тӀетоьхна печать долуш. Вайн доькъуш кхаьчна ма дай, хьала ваха и ца тоьхча мегаш да дац вай. Дела дуьхьа, 95 долуш хӀара клан яцахьара, просто буйш нах бу бохуш бахьана ду со. Хьо кланера бӀаьрганегӀар ца тухуш аравер волуш вара хьуна со. Дуккха масийттаза хӀинца-м ара волу хьуна со аьлла ойла а хилла, хийла вала а ца ваьлла. Все бойцы противника убиты. Мы победили. ХӀинца бохучо дӀаваьккхи хьуна, нохчо кланера кӀант ву и шуна хьагуш верг. ЧӀогӀа дика ловза, иза гӀазкхичо шайн хабар юьйцу. Цхьа а польза яц бохуш вай чуьнгара. Польза чӀогӀа ю Дала мукъалахь. ЧӀогӀа дика ловш ву. Сейчас я помогу тебе. Дерриш а дийна ду-кх вай. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Хала вожинарг добить во боху. Къамел дац цу тӀехь хир ду-кх вай. Иштта дезийна. Уьш цхьаьна тӀе дӀабахана моьтту суна. Мотт а ца моьттуш бахана-кх. Надо, ма тӀекхаьчча вале дӀаваьккхи. Миссия выполнена. Иштта переулке волуш йолчу карти тӀехь РМ яьккхи-кх оха, хьоме доттагӀий, хьовсарна баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара, хезар ду вай Дала мукъ лахь кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу алайкум.